21 hujan hari lah bawa baranti Mbak Anyo udah mangku ragu iyo ragu surang jandol surang balaki kok kaberang berang lang kok kabangi indah lang namun udah dan kijo juwo. Anak kasadonyo yang ingin merasakan nikmatnya kopi jangwit, silakan datang ke alamat Jalan Raya Sungai Rambutan, Berkabupaten Solo Selatan. Kopinya sabana mantap, lama banget.